好啦，咁條題目咧你就俾咗 A， 俾咗咁 Q 同埋 P 咧就係、你揾咗 A 嘅 tangent to external point 個嘅 intersection 啦，你係揾咗嘅。咁條圓形嘅 equation 咧都係佢俾嘅，所以你都可以揾到個centre 啦同埋 radius 啦咁樣嘅。咁佢咧就問佢話 triangle ARS 咧就係佢嘅 in centre 就係 I 啦。咁佢就問 y coordinate of R 係咪細過6咧？咁我哋拆題嘅時候，第一要分清楚邊啲係 fixed point，同埋邊啲係 non-fixed。因為如果佢係 non-fixed 嘅話咧，就可以當佢係 locus 咁樣處理嘅。咁我哋有邊啲 coordinate 係未知嘅咧？就係 R 同埋 S 啦。R 同埋 S 我哋係未知嘅。咁佢究竟係咪 fixed 咧？咁個答案咧就係 non-fixed 嘅。點解啊？咁你可以試下，因為 R 佢係 lie on AP 上面噶嘛。咁 R 佢可以有唔同嘅地方嘅喎，例如呢一度啦。如果 R 喺呢度嘅時候咧，咁我哋拉落去 AQ 嘅時候，咁啱佢 tangent 啦，就會去到呢度 S。咁所以 S 都唔係 fixed 喎。咁所以 R 同埋 S 咧，佢哋兩個咧都係一個 locus 嚟嘅。所以如果 R 同埋 S 係 not fixed 嘅話咧，咁 R 咧就會有 varying 嘅 y coordinate 啦。換言之，我哋唔可以準確咁樣計到 R 嘅 y coordinate 係咩啦。我哋最多咧就係可以計到佢嘅 range 嘅啫。咁第二啦，我哋既然知道最多淨係可以揾到個 range 啦，咁我哋咪試下揾下佢嘅 different position 咯。例如我呢度 plot 咗4點啦 ，R 呢一度嘅時候咧，咁我哋畫落去呢度係 S 啦，我哋再畫去呢度咯。佢哋會唔會相交咧？如果咁樣嘅話，諗一諗先。咁我哋第4點啦，就係呢一度啦。呢度再向下邊畫落去係唔會相交嘅喎，但係相反啦，如果我哋向左邊畫上去嘅話，佢哋就會呢度相交，喺左邊相交喎。咁 S 就喺度啦。咁所以如果呢個 special 咁樣嘅話咧 ，triangle ARS 就係咁樣呢度咯。咁 I 到底係咪 in centre 咧？咁就好明顯唔係啦。所以佢一定有個特別嘅 range 嘅。咁頭先我哋做咗啲咩？就係 try different positions of R on AP 啦，同埋我哋揾咗佢哋嘅 corresponding position of S 啊嘛。on AQ 嘅。咁我哋頭先都見到啦，如果個 R 喺呢一度嘅話，咁個 S 喺左邊嘅話，咁會發生啲咩事咧？咁 I 咧，你會發現原來佢 lie outside of triangle ASR 嘅，咁 I 就好明顯唔係in centre of triangle ASR 啦，所以 I is the in centre only if S is on the right side of AR。點解啊？因為當 S 喺呢度嘅時候，當 S 喺 AR 嘅左邊嘅時候，佢先至可以 inscribe 到個 circle 噶嘛。
如果佢喺出面嘅話，即係 I mean，如果佢喺左邊嘅話，咁就係 integrate 唔到啦，好明顯。所以 otherwise 咧 ，I lies outside of triangle ARS 啦。跟住咧，咁既然有一個 case 就係 I lies outside of triangle ARS， 有一個 case 咧就係 I lies inside of triangle ARS。咁中間嗰個 case 係咩咧？就係我哋嘅 special case 啦。咁我哋頭先都畫咗一個啦，就係呢一條線嘅。如果你發現我對埋去個 tangent 係 horizontal 嘅話，即係呢度係其中一個 R 嘅 position 啦。對埋去係 horizontal 嘅話，咁我哋計咗個 Q 嘅 y coordinate，A 嘅 y coordinate 係26，即係 AQ 都係 horizontal。咁 R 呢個 tangent 都係 horizontal 嘅話，咁會唔會 intersect 啊？呢兩條線就唔會 intersect 啦。咁如果唔會 intersect 嘅話，就冇 S 呢一點噶啦。所以個 special case 咧就係如果個 tangent from R to C 係 parallel to AQ 嘅話，咁 point S 咧就 does not exist。咁幾時個 special case occur 咧？就係當呢條線係 parallel to 我哋嘅 AQ 啦。咁佢幾時 parallel to AQ 咧？就係點樣 relate 佢去我哋 y coordinate of R 咧？就係咁你睇下圓形最低點呢一度嘅 y coordinate 係幾多啦？咁既然呢個 I 嘅 y coordinate 係16，個 radius 咧呢度係10啊嘛，咁所以最低點嘅 y coordinate 咪就係16減10咯。所以因為 AQ is horizontal 啦，咁所以 a tangent from R to C is also horizontal。咁幾時發生咧？就係 y coordinate of R， 我哋頭先睇都講咗啦，就係16。16係咩嚟咧？就係 y coordinate of the centre 啦，再減翻10咧，就係個 radius of the circle 啦。咁所以 conclusion 係咩咧？個 range 就係當 R 要低過呢個 special case， 咁個 S 先至會喺右邊嗰度噶嘛。所以 conclusion 咧就係 y coordinate of R 咧就係細過6啦。所以 therefore I agree。